Anya laki din! Anyat kayat yo, tatang. Sopas? Jak kayak, Kayat yo ti pansit. jak kayat, pinang, Kayat yo ti aros kaldaw. jak kayat, Kayat yo, taag pagatangak iti naimas asidaan yaw. Bulalo, tapno napigsa kayaw. jak kayat, pinang. Anya nga ro ti kayat yo, tatang. Kayat ko ti asawa. Anya? Makaas-asawa akon, anak ko. At toyan ti kanam, tatang. Mangan kan, tapno daras kang agimbag. Jak kayat, Anya ti diyo kayat, tatang. jak kayat ti mangan. Agkapsot kayo, ano diyo kayat ti mangan. Nagalas ti ugali yo. Anya lakit din ni tatang aya. No nagalas ti ugali mi, saan da kan nga umay ikan iti kanam. Matayak la kuman. Anya man hindi tang ibagbagayo, tatang. Awan mutlat sir-sirbik ngagbibiyag. Anya't pagkaskastaan nyo, aya. Ayawan rik nayo, anak ko. Day talabag bagiyo ti pampanunutan yo. Tatang, Lapdak Santiago ngestap no maong kelakon. ibagayo nga rod no anya ti pagkaskastaan nyo. Kayat ko ti asawa. Anya? Kayat yu pa'y ti mga asawa? Nga uray laklakayan kayon, tatang? Wan, isa po landak iti asawa. Makas asawa ak. Anya lakit din ni tatang. Makas asawa mat gayam. Nagadupay lang nga artina. Pinang, sikaman ti makisarita kini tatang. Apay aya, Manong Peter. Kaya't na pa'y mat gayam ti mga asawa. Isu agumurgura. Wen, ibagbaga na day ta. Ngamjak ikaskaso. Kabailan na pa'y laang aya ti mga sawa. Ken, hay na, isban na pa yung tisapin na. Anya rod ti aramidan ta. Kat di namat kayat ti mangan. Mangan tulat ta numabisin ni tatang. Saan tan apagparikutan day ta, Manong Peter. Ti pagsiddaawak. Di mat laging bagan ni tatang. Mano na bulan ngagsaksakit. Manipod na itabon day dinanang, nang rugi mo ang nagsakit ni tatang. Agsakit nga tawan no agin sa sakit laang. Diyak mo agkakapsot mo tilangana. Nagginat ti garaw na. Nagbuntog ang alngalan na ti kanan na. Slow motion. Anya nga tano isa pulak iti asawaan na. Barang pumigsa. Anya, sakit lang ti ulo day ta, Manong Peter. Saanin akabalan ni tatang ti mga sawa? Nga ta. Ay na, anya lakit din aya. Dandani di na payin maipangato ti sapin na, mga sawa pay laang. Kaasi laang di asawaan na nukas pangarigan, Manong Peter. Tatang, may katagdigos ka. Adan insaga na kapagdigos mo. Jak kayat. Malami nak pinang. Anya? Talon ngal daw asaan kayo ang nagdigdigos. Tatalong aldaw. Makatawan ko maa. Anya lakit din ni tatang. Agpiluso po manin ako nak. Umay kayo kit din, tapno nabanglo kayo. Awan matlat sir-sirbina. Ana banglo ak tawan mat asawa. Ay, anya lakit din ni tatang aya. Asawa man ti bagbagana. Kayat ko pa'y ngarot ti mga asawa. Agkakapsot kayo lang arutan. Mga sawa kayo pay laang. Anya ngarot ti kayat yo. Mangramasa kasta. Ay. Dakas dito ibagbagayo, tatang. Apay ko maamang ramas kayo nga. Kaya't makasasawa ngarod. Ay, di yun ipilit ti kayat yo. Ta saan yun akabailan ti mga sawa? Sino tinang ibagaan kabalan ti mga asawa? Siyak, tatang. Iti day tatawin yo, nagrakaya kayon. Saanin amabalain? Oho, tukak. Anya tukak? Agrup-rupa ka tukak pinang. Ay, anya lakit din ni tatang. Ipilit na ti kayat na. Agsakitak latang arodan. Aging katag na nayon. Anya? Ay na, tatang. Amok nga awan sakit yo. Agin sa sakit kayo laeng, takayat yo pa'y ti mga sawa. Ay, talagang agsakitak. Agsakit ti ulo kinton madamdama. Kataguri-gurak mo't inton bigat. Kasano ti panakaam mo yung agsakit ti ulo yo? Kan agurigor kayo inton bigat?
Ibagak lang agsakitak agad agsakitakon. Ay, rumarak. Nana, papanan nyo ngay. Inak agsapol iti asawak. Tulungan kayo amag natatang. Ay, dinak igaman. Kabalak ti magda. Ay, sus, tatang. Ay, ko. Naisaltak kayo. Anay, Ay, di kay nga minagan-an na. Apay ngay ilutan ni tatang ti patong na. Anyat mapaspasamak, pinang. Naisaltak ata ipilit na ngamin timag na nga oray marigata nan. Kabalan na ka di timag na. Ang mga nukong kunana lang nga naisaltak. Kasla di mo amuti ugali ni tatang. Nuan anawa, ad-dain namot nga aramidan. Kulang sa pansin ni tatang. Anya? Nagpartagbat nagnaitay anapan nag-CR. Kaslawan mo't saksakitan na. Anya lakit din ni tatang? Pambaritis at talaga. Talaga, mo't pinang. Ay ayan na launay ti bagbagi na. Ibagbaga na nga agsakit, nga oray saan mat. Agpampambarlaang ni tatang. Pare Karyas, adam mo maabalot tinatay. Apay ngagsapsapol ka iti balo tinatay, pare Peter. Di mo kunain, nga isukat mo ni bakit mo, pare. Sana dahi tati kayat ko asawan. Agsapsapol ni tatang ko iti asawain na. Anya? Apaw, na yan day ta. Agsapol pa'y lang ni tata kator iti asawain na. Kitlaklakayan lang aruday. Isungarot ti kayat na, barang agsubli ti gaganay-gayan na. Ireng-reng-reng na ti panangasawa na. Amukaw. Adda balo tinatay ijay daya, paray. Amamom ni Nana Estela. Wain, amok. Napay ayan ni Nana Estela. Duan abulan abalo tinatay. Ingka kasarita, bareng kaya na pa'y timaki asawa, paray. Apay asinarong karanak, Peter. Kaya't nakaday nga asawaan. Sana, Nana Estela. Sana siyak ti mga asawakan ka. Asinaw. Ni tatang ko. Agsapsapol iti asawaan na. Ay, agpada kami gayam ngagsapsapol iti asawa. Ay, ala, ibagamkan kwa na. Anak kasyaga na amaki asawa. May asim pa akaw. Tatang, adan ipaasawakan ka. Ayan na, Peter. Aday di balayda. No kayat mo, mapantay di balayda. Tayong kaasawaanan. Ay, mayat nga ta nga asawa. Agpada kayo ka nung agsapsapol iti asawa. Iso asigurado nga ginusto kayo. Mapantang arodan. Nana! Ay, nagtakder kayo matadagosan, tatang. Kunak man no agkakapsot kayo. Nakunakan ka nga kakapsotak. Intan bayat anapudot pay. Anya napudot pa ngay bagpagayo. Ay, basta di mo ni kaskaso di bagak. Let's go. Nana Estela, iso ni tatang ko. Hi. Hello, Pug. Ay, Peter. Adang samot bagbagtit na. Awan tatang, ubing-ubing laang agsao. Umalsama ni tatang mau baraw. Ay, saan nga umal ni tatang ko, Nana Estela? Mababain laang. Tatang, agsao ka na. Siyak ni Kator, Estrella. Anya? Katok ko nam. Kator tinakan ko, kunak. Ay, kunak no katok ka. Katurgayam tinagan mau. Kwa, imay kami, tagsapsapulak iti asawaet. Ngiyawid na ngarudang kataor. Nagparta kasi mong bata. Awan ka di ti agungat, nayawid ka. Awan, iso nga yawid na kaon kataor. Agdandatan ka sa gasawa. Asino day tabakot, Manong Peter? Adama dito'y balay. Kabarbaro ananang ta. Kaya't mo asawan? Iso day tati asawaan ni tatang? When ading ko, kita man ni tatang, pimig sa idiaddan asawain na. Ngam kaslasan mat nga agdigdigos day tabakot. Pagkunamat pinang,
Madlaw mo't itibuok na. Nagangrag. Kan, masikaw? Anya, masikog asasawam dita, pinang. Buyong nalaang dayta. Saan kat amasikaw? Ay ayatan ka Estrella. Kaya't ka ngay kasar. Ay, ayatan kamut ka, Taur. Kaya't kumut, pa ikalay sakin ka. Nagpintas ka. Ay na, nagtar kamut ka, Taur. Ha? Apay ngayon parang mo lagi ti op-opat ang ipan mo. Dua iti baba. Dua ba't iti nga to? Kas lang ipon ti rabbit Ayumay ka man kidi ka, Taur. Ha? Anyat aramidan ta Estrella. Damang ko nga dito ni nanang ko, kabsat. Asino ananang mo, kabsat? Ni nanang ko nga Estela. On, adda dito'y balay ni tatang ko. Anak na kagayam ni Nana Estela. Wen, anak-nak iti maikali mga asawa na. Anya? Sakti buridek. Mabait man laang. Anya jay kinunam nga anak na ka, iti maikalima nga asawa na? Natay amin dagiti nakiasawaan ni nanang ko, kabsat. Tatang ko dyan na udian ang asawa kinkwana. Anya? Kastang agpaisaw, kabsat. Imayak, tanaamwak amaki asawa ka numanang. Ha? No talaga akayat ni tatang mo ni nanang ko, awan maaramida. Ngam tilaang maibagakit kastoy. Anya day takabsat, ibagam ko ma. Anday ko! Apay nga nagkagat ka. Ay, anday. Ay, lambing ko lang kan kaday, takator. Anya? Ay, day to pa iti kagat. Kas kamutla ason. Kasta nga may, hindi pa nagayat ko kan kakataur. Anya? Ay, ayatan kakator. Iso akagatak pa iday kaagong mo. Ay, anay ko. Kinagat mo ti agong ko. Naisinan san. Ay, nagyot kakator. Ay, imbuto man kiti day taramay mo. Ha? Apay day to'y ramay ko. Basta, kayat ko lang nga igkamaan kataor. At to'y ti ramay ko. Ay na, nagyot dagiti ramay mo. Anay ko! Anay! Kinagat mo ti ramay ko. Anay ay. Apay nga dagapuanan ti kagat di tatakyag mo, tatang. Basol mo day to'y Peter. Basol mo. Anya basol ko, tatang. Di paasawam kanyak Apay ni Nana Estela. At damot puli na nga aso. Anya? Kasano kumaday ta? Ay, sa bali no aglambing ta kumagat. Anya? Ay, nagsakit dagiti takyag kwa kinagat na. Agraman agong ken ramay ko. Anya? Yahaw! Kataur! Agsubli ka dito'y silaid! Yahaw! Madjakon, isubli mo day ta nga aso. Ay, babae. Ay, jak kayatan ti mga sawa. Anya? Basta, ibabawi kon day ta babae. Agkagat mat. Ay, umaya kun kataur! Ay, saan? Di ka umas asidag. Darabis mo. Jak kayat ti marabis. Di kan kayat nga asawaan. Umanaw ang Satanas. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.